بسم الله الرحمن الرحيم. 629-нчу гьадис. وعنه, къайтарып Аби Гьурайратдан гелген гьадис, радияллагьу ангь. قال, айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммаргъа салават салыгъыз: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Гьали биз алда гьадисде охудукъ, лап яхшыларыгъыз арив къылыкълары бар деди. Сонг да лап да авур гелеген зат къыямат гюн мизанда арив къылыкъ деди. Экинчиси, къара, весалагъа салгъанда да арив геле. Адамланы арасында лап яхшы бир, весалагъа салгъанда лап авур геле эки, уьчюнчюсю де лап да иманыгъыз камил. Иман, барыбыз да билебиз, арта ва кем бола. Лап да камил иманы барлар сиддикъинлер, пайхаммарлагъа ювукъ болгъанлар. Тюгюлмю? Лап арив камил иманыгъыз барыгъыз, арив къылыгъыгъыз барыгъыз деп айтды. وخياركم, лап да сизин яхшыларыгъыз, خياركم لنسائهم деп айтды дей. Къатынларыгъызгъа яхшыларыгъыз деди. Къатынлагъа яхшыларыгъыз деген заманда башгъаланы къатынларына яхшы болуп, уьйдеги къызардашына, анасына, уьйдеги къатынына, къызына яман буса, шо яхшылардан тюгюл экен, англашыла шо. Къырдагъы жагьил къызлагъа яхшы бола дей, напсы сюеген саялы, кепи гелеген саялы. خيركم خيركم لأهله, пайхаммар айта, лап яхшыгъыз агьлугъузгъа яхшыгъыз деп айта. Агьлугъузгъа, къатынлагъа да къоймады чы янгыз. Башгъа къатынлагъа да яхшы бол. Ислам динни рамкасында яхшы бол. Авур зат гётерип барамыса, болмаймысан, бар, Аллагь учун кёмек эт. Ёлда гёрсенг, миндирип машининге, уллу къатын буса, масала, олай яда буса, сумкалары бар буса, гётерип машининге сал. Она арив къылыкъ. Кёп эс этесен, масала, бир маънасыз ерде токътала. Бет ерде токътала, бир машина тюшюп, ёлу башгъа, масала, Амакъыгъа багъып бара. Яда буса гьали шагьаргъа багъып барагъан заманда ёлда токътагъан Каспийскийге багъып бара. Шо ерде бир машин токътама сюймей. Поворот, магъа, масала, нече керен къаршы болгъан шону. Поворот, резкий поворот, о ерде токътамагъа эркин ер де ёкъ. Баягъы бир-бир адамлар алгъасайгъанлар, Каспийскийге бармагъа алгъасап шо ерде тюшюп къала. Шагьарны машинine минип шо ерде тюшюп къала. Шонда тейни гьалда адам токътама сюймей. Неге, токътама онгайлыкъ да ёкъ, маънасыз ер. Я шо ерде сен бирев де этмеген затны эт Аллагь учун. Я шо ерде мен токътайым гьали шогъар деп, она гьана сагъа асил къылыкъ. Шо ерде сени ананг болгъан буса, шо сумкасы булан, яда къызынг, къызардашынг, къатынынг болгъан буса, сюер эдинг чи. Оьзюнг болгъан бусанг да сюер эдинг. Муна арив къылыкъ. Бир-бир адамлар не эте? Я разгонну бузма сюймей эди. А пайхаммар не дей? Бир бусурман къардашым мурадын битдирмек магъа артыкъдыр дей. Межитде, пайхаммар оьзюню межитинде не зат деген? Бир ай олтуруп иътикаф этип тургъандан эсе. Ибадат рагьат затмы? 1 сагьатгъа, 2 сагьатгъа чыдамайсан, межитге гирсенг. Бир ай пайхаммарны ибадаты нечик сыйлы затдыр. Сен де, мен де ибадатыбыз да пайхаммарныки де бир йимик тюгюл чю. Кёкде ер чакъы да бар аралыгъы. Тюгюлмю? Сонг пайхаммарны межити де, бизин межит де бир йимик тюгюл чю. 1000 керенге артыкъ гьар этген заты. Муна шону гёз алдыгъызгъа алыгъыз, бусурман къардашыгъызгъа кёмек этме сюйгенде, муна гьана, мен шулай зувап къазанайым гьали деп. Оьтюп барагъан заманда да юрегинге тут, муна гьана, шулай затдан мен магьрюм къалдым. Муна гьана, мени къылыгъым асил къылыкъ тюгюл экен деп, шонда сагъа оценка сал. Бир-бир адамлар, я, полигимни ас этме сюймей эдим дей. Бираз сама гьаракат этмесе, межитге барып ишлемесе, межит къуруламы? Бир ерге гьайдап машининг бармасанг, бензин де тёгюп барып боламы? Ахыратгъа къазанма сюемисен, полигингни де ас этме сюймеймисен? Асгьабалар атлары да, оьзлери де чангъа бата эди. Давгъа Аллагь учун, Аллагьны динин яябыз деп. Аллагьны динин неге яя эди? Не зат саялы яя эди? Асил къылыкъны, шулай бирев-биревге адамланы татывлу этейик, бир этейик деп тюгюл эдими дагъы? Шу асил къылыкъны яймакъ учун тюгюл эдими дагъы? Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизин шу къыйынлы ерлерде Аллагьны ёлун тутуп, пайхаммарны гьадисине табиъ болагъанлардан болмагъа. Амин. خيركم لأهله деди, агьлунга яхшылар деди. Къырда иржаямысан, уьйге гирген заманда настроениенг ёкъ буса да иржай деп айта. Уьйдегилер лап да яхшы адамлар, уьюндегилерине яхшылары деген.